Saking puguh yogan Ida Inggih. Majalaran jakti pisan. Sakta lajer sajeroning puniki yogan Ida Hyang Betara. Ya. Ring hyang Giri Toh Langkit. Irika maring genah utawi linggih sané kalintang jemah utama, maring pucak Toh Langkir ngayuakti. Sada Ida tiban hujan. Saking kateleban punika yogan Idané sampun jakti kasuén-suén nyantos katedunin raris antuk sabehé. Ring akasa danuh santuh. Mungguing sabeh sané jenedunin punika kadi linggih Idané, tan ja wénten tios wantah sané marupa sabeh sekar anéka warna-warni. Ya. Wastan kotaman yogan Ida. Sané ja ngawinang prasida kadi kapicayang wara nugraha olih Ida Hyang Déwata Swargané, riantukan saking jakti sakta pageh punika inggihan yogan Ida. Ya. Betara Kali. Makadi Hyang Betara Kalih Ida Hyang Agni Jaya kasarengin Ida Hyang Putran Jaya. Sayan mletus giri punika. Kapelugan yadin letusan punika pucak Toh Langkiri, ia sada maweweh-weweh tanpa pegatan. Nah. Magentos gani medal. Yaning kateka dawasan ngayuakti buka jeg magentosan punika sané medal saking bungas muncuk Gunung Agung. Malih puniki toya, malih geni sami ja kalintang uruk. Sabah raja Tios punika, malih puniki Ida Hyang Betara Teri katibenin antuk sabeh sane kalintang bales pisan. Nah. Jagat Bali magenjongan. Nika keh naler sane ngaranayang jagat Baline puniki setata punika magejeran utawi ja maogahan. Nah. Kaplugane Sayan Agung. Tios ring punika mungguing suaran kaplugan pucak Toh Langkiri, sayan-sayan suwe sayan ngagengin, kadi ngebekin puniki suaranyane ring sakakuub jagat Baline. Kilatatit tanpa gatan. Napi malih raris karuntutin antuk krebek wuk kilat tatite punika tan ja papegatan ngayuakti. Ya. Angin tarik Tur maning malih puniki kawewehin antuk angine sane kalintang baret pisan, santer punika mangampehin. Nah. Nanging yoga Ida tan obah. Yén amunika ti buat gagodané sané ja punika nibénin kémaon indik yoga utawi semadin Ida Hyang Betara, nénten punika obah setata lajer tur maning pageh.